twese atawigira sindabibazwa mu kwama duhagararira amahoro n'umutekano kuko niyo nkingi y'ishingiro y'imbona kazoza y'igihugu cifashe mu bihumbi 2040 n'igihugu giteye imbere mu bihumbi 2060. Samuel's Hope Water Service yabazaniye amazi meza yizewe kandi yujuje ubuziranenge bwose. Amazi yacu aratunganywa neza kugira gufashe kubaho neza, wirinde indwara zituruka ku mazi mabi. Amazi asukuye kandi aryoshe, ubuziranenge bwizewe, abereye bose, imiryango, amashuri n'amashirahamwe. Hitamo ubuzima bwiza, hitamo Samuel's Hope Water Service. Twandikire cyangwa duhamagare kugira turungike amazi aho uri hose kuri guteranya 256 Samuel's Hope Water Service yaje hageze. Atanze mwiriwe ngo ntera kama bene gihugu twese duhaguruka atawuhiga imanga twubaka Burundi bw'ejo mu guhindura ingendo n'inyifato twishimikije ubumwe n'imumenyi n'impano zacu. Duhindura ingendo n'inyifato twifatanye twese atawigira sindabibazwa mu kwama duhagararira amahoro n'umutekano kuko niyo nkingi y'ishingiro y'imbona kazoza y'igihugu cifashe mu bihumbi 2040 n'igihugu giteye imbere mu bihumbi 2060. Twese duhagurukire guhagararira inkingi z'imbona kazoza y'igihugu, umwe wese arangurira imirimo. Hahagaze inkingi y'ishingiro ry'ubumenyi n'impano vyiwe. Izo nkingi zigasha zitumurikira mu kubaka Burundi bw'ejo duhagaze ku ihangiro ry'imbona kazoza y'igihugu. Dukorere hamwe twese turandura ikigoye mu gihugu, ingo zose zibeho zigaburira ntihagire urugo rwoba rugihazwa na nyagahubo. Nihajya shingiro ryo gushikira igihugu cifashe niwo mutahe wo gushikira igihugu giteye imbere. Erego urugamba rwo kubaka Burundi bw'ejo duhagaze ku ihangiro ry'igihugu rurageranye ko ntihagira abahinda umugongo. Umwe wese agaragaza ubumenyi n'impano vyiwe tubabasangira rugendo ingwe yamye higa bavukana. Abarimyi murabimenya ko turi barutumwa ko ku mbonoka zoza y'igihugu turimire hamwe mu kubuhinga bwa kijambere. Aborozi tuzirikane ku bworozi bw'ibitungwa bito bito nk'inkoko n'inkwavu ni umuvuduko w'iterambere. Duhindura ingendo y'inyifato mu kurwanya imiriro ya nyakanga, dukingira ibidukikije. Isi yacu niyo muzi w'imerero ry'imbona kazoza y'igihugu cifashe niyo mutahe w'igihugu giteye imbere. Abajejwe by'itunga kama murakanurira ntihagira abasubira gukamishiriza mu mipfuko. Ubwo butare s'ubwo gutekerera abatahiririza mu mahanga tubuzigamo mu mutahe w'igihugu giteye imbere. Abajejwe indero mu mashuri ni mwebwe shingiro ry'imbona kazoza y'igihugu ku Burundi bw'ejo. Namugwaruka nimuhugurura amaso y'imitima mutegere ko ari mwebwe Burundi bw'ejo. Ubwo bumenye bubanyengeteremo bubabera inyenyeri yo kumenya igihugu mujejwe guteza imbere. Abahejeje amashuri ntimusubire kwiyita abashomeri, muterateranya imigambi payeje nayo baronse umutahe mudatatanye. Abavyeyi mugume ku ngendo y'indero yo kuziko kugira ngo niwo muzi wo kuzigama karanga. Abagwaruka niyo matuta tuzigamo mutahe wo gutotaza Burundi bw'ejo. Diaspora inasinzira.